Видза оланныд! Эфирын «Талун» уджтас, студияын Ксения Мишарина. Юӧртам со мый йылысь. Мелі кывйӧн. Жизнь после такого диагноза, она как-то идёт до и после. «Письма поддержки. Ты сможешь» благотворительнӧй акция котыртысьяс водзӧ отсасьӧны пыкӧса висьысьяслы. Став олӧм тӧрӧ менам синъясӧ. Я на самом деле реалист и фантастический. Серпасалысь Юрий Филипповскийлӧн выставка воссис 75 во тырӧм кежлӧ. Вӧр-вакӧд тӧдмасьӧм могысь. Она будет знакомить как с краснокнижными видами, так и в целом с особенностями данной территории. Комиын воссис медводдза эко-класс. Госдума депутат Александр Хинштейн отсалас Айму вӧсна Ыджыд тышса ветеран Николай Рочевлы ветлыны Москваӧ Победалы сиӧм парад вылӧ. Та йылысь депутат юӧртіс телеграм-каналын. Казьтыштам, водзынджык республикаын олысьяс панісны флешмоб. Медводдзаӧн вочавидзис «Единая Россия» ютырлӧн регионса секретарь Владимир Уйба. Сійӧ тшӧктіс регыд кадӧн вӧчны ставсӧ, медым пӧртны олӧмӧ ветеранлысь татшӧм кӧсйӧм. Казьтыштам, Николай Акимович чужис 1927-ӧд воын Изьва районса Кипеев грездын. Школа помалӧм бӧрын уджаліс колхозын да вӧр лэдзанінын. Ветліс фронт вылӧ 44-ӧд восянь, а та бӧрын тышкасис на японечьяскӧд. Сёрӧнджык Николай Акимович помаліс Москваса финансово-кредитнӧй техникум да уджаліс Нарьян-Марса сберкассаын. Кор бӧр воис Комиӧ, кутіс веськӧдлыны шӧр сберкассаын. Ветеран пасйӧма мӧдӧд степеня Отечественнӧй война орденӧн, «За победу над Германией», «За победу над Японией» медальясӧн. Николай Акимович Коми АССР-са заслужитӧм уджалысь да Сыктывкарса почёта олысь. Украинаын котыртӧм спецоперацияын погибнитісны Комиысь кык салдат. Чилимдін районысь рядӧвӧй Артём Линтас да Изьва районысь рядӧвӧй Сергей Канев. Та йылысь юӧртіс республикаса юралысь. Миян землякъяс служитісны торъя мотострелковӧй бригадаын, дорйисны олысьясӧс нацистъясысь. Повтӧма тышкасисны да пуктісны олӧм чужан му вӧсна, висьталіс Владимир Уйба. Юралысь юкӧ шог боечьяслӧн рӧдвужкӧд. Комиын венӧны льготнӧй препаратъяс ньӧбӧм да вӧдитчӧм йитӧдкӧд мытшӧдъяс. Водзын важмӧм рецептъяслӧн лыдыс вӧлі 30 сюрс, ӧні 200. Кык воӧн республикаӧ воис 450 колана оборудование да 191 тэрыб отсӧг машина. УАЗ, аэропыш да дадьяс ньӧбалӧны ылыс районъясӧ. «Час с министром» проект подулын юалӧмъяс вылӧ вочавидзис дзоньвидзалун-видзан министрлысь удж вӧчысь Игорь Дягилев. Медъёна йӧзӧс майшӧдлӧ сійӧ, мый специалистъяс оз тырмыны. Огромная работа делается и правительством, Минздравом, и нашими колледжами, и нашим медицинским институтом. Много работы проводится. Но в любом случае всё равно медики и врачи, медсёстры с республики по разным причинам оттекают. Кто-то переезжает в другие регионы. Как правило, это Москва, Санкт-Петербург, Калининград, Белгород, другие территории. Медшӧр мог таво кежлӧ — кыскыны медучреждениеясӧ уджалысьясӧс. Отсалӧны «Земский врач» да «Земский фельдшер» уджтасъяс, регионса мынтӧдъяс — миллион шайт да векни специалистъяслы Воркутаӧ уджавны воӧгӧн 500 сюрс шайт. Колана уджъяс та подулын нуӧдӧны. Эм выль проект — кыпӧдны медикъяслы керкаяс. Мӧвпалӧны стрӧитны 10 керка регионъясын, кӧні специалистъяс медъёна оз тырмыны. Овлӧ сідз, мый ӧти мелі кыв вермас мездыны мортӧс. Тадз чайтӧны «Письма поддержки. Ты сможешь» благотворительнӧй акция дасьтысьяс. Мӧвпыс татшӧм: дзоньвидза йӧз гижӧны бур кывъя письмӧяс пыкӧса висьысьяслы. Тӧлысьысь унджык водзмӧстчысьяс чукӧртісны гижӧдъяссӧ и со разӧдісны. Сьӧлӧм шонтан письмӧ гижис тшӧтш Юлия Мамутова. Наша акция как раз проходит к концу, она проходила весь февраль. Люди писали письма, наши девочки писали, участницы проекта, письма, волонтёры писали письма вместе с детьми. У нас достаточно писем, есть рисунки детские. «Тэ верман» благотворительнӧй проектӧ пырӧдчысь Елена Смоленцева нуӧ прӧста письмӧяс нёрпалысьяслы онкология шӧринӧ. Яръюгыд кӧрӧбын шоныд, мелія кывъяс. Медводдза письмӧсӧ босьтіс Наталья. Бурдӧдчынысӧ сійӧ воис Вуктылысь. Ставыс лоас бур, усис сылы син улӧ. Дерт, лоас, сералӧ Наталья. Жизнь после такого диагноза, она как-то идёт до и после. Олӧмыс татшӧм диагноз бӧрын вежсьӧ, и гӧгӧрвоӧ, мый колӧ эскыны бурӧ, воис сӧмын ӧні. Колӧ аслад юрӧ сюйны, мый ставыс нин мунӧ бура. Письмӧяс гижӧны быд районъясысь да матысса каръясысь. Зэв колана кывъясӧн юксьӧны и найӧ, кодъяс вермисны нин тышкасьны висьӧмыскӧд. И весиг бурдӧдчысьяс пасйӧны, мый водзсасьны висьӧмлы артмӧ бурджыка бур кыв шуӧм бӧрын. Психоэмоциональная поддержка наших пациентов — это очень важно. Психоэмоциональнӧй отсӧг пациентъяслы зэв колана. Сійӧ тӧдчӧмӧн бурмӧдӧ аскылӧм да нюжӧдӧ олӧм. Кор пыкӧса висьӧм йылысь юӧр збыльмис, оз ков шогӧдзыд кусьны. Та вылын олӧм оз помась. Дорогой друг. Дона ёрт, ми тэкӧд олам войвылын, сідзкӧ, миян зэв ён да статя сямлун. Мӧдӧда тэныд бур ваян шонді югӧръяс. Эска, мый тэ верман. Лариса Фёдоровна ачыс оз сетчы висьӧмлы и суседъяссӧ тшӧктӧ вермасьны. Нывбаба ачыс Усогорскысь, лӧсьӧдӧ сьыланкывъяс гитара улӧ. Волонтёръяскӧд кыдз аддзысисны, сійӧ жӧ здукӧ и вежсисны номеръяснас. Тадзи и паськалӧ благотворительнӧй проект «Тэ верман». Во сайын ставыс заводитчис куим нывбабасянь, кодъяс вермисны висьӧмъяс и кутісны отсавны мӧдъяслы. Ӧні проектын 500 морт и кык кар: Сыктывкар да Ухта. Ас вӧчӧмторъяс, психологъяскӧд сёрнитӧм да ӧтвылысь чай юӧм. А ӧні нӧшта и отсӧг письмӧяс. Тайӧ акциясӧ кӧсйысьӧны вӧчны традицияӧн. Ӧд во чӧжӧн аньяс ӧта-мӧдлы лоины матысса йӧзӧн, а отсӧгыс пыр унджык мортлы колӧ. Та вӧсна «Тэ верман» проект паськӧдӧ позянлунъяс. Юлия Момотова, Евгения Розова, Олег Костромин, «Юрган» телеканал. Печораса администрацияын ЖКХ юкӧнын веськӧдлысьӧс мыждісны понъясӧн курччасьӧм вӧсна. Январь 2020-ӧд — март 2021-ӧд воӧдз ань омӧля дӧзьӧритіс кӧзяинтӧм пемӧсъясӧс кыйӧм да видзӧм. Та вӧсна доймалісны 57 морт, на пиысь 20-ыс тыр арлыдтӧмаяс. Шуам, 21-ӧд вося февраль 27-ӧд лунӧ Восточнӧй уличын пон чукӧр уськӧдчис 4 арӧса нывка вылӧ да ёна сійӧс дойдаліс. Печораса ёрд мыждіс администрацияын уджалысьӧс штрафӧн. Поводдялӧн вывтіасьӧм бокӧн петіс Ухтаын куим водительлы. Найӧ сувтӧдісны машинаяссӧ спецпрокуратурасянь неылын ӧпаснӧй инын. Лым гылалӧм понда стрӧйба вӧлі торйӧдӧма торъя потшӧсӧн да лентаӧн. Лым усис, шыбитіс машинаяссӧ места вылысь. Доймалӧмаяс абуӧсь. Неминучаяс артмӧны шоныд март вӧсна. Сӧмын синоптикъяс серти, локтан вежонӧ лоас 20 градус кӧдзыд. Северо-западного региона, включая даже Санкт-Петербург. Рытыв-войвывсянь Волгоградӧдз тайӧ тӧвся тӧлысь. Ӧні вӧлісны сэтшӧм шоныд лунъяс, сӧмын тайӧ абу на тулыс. Апрель овлӧ мартысь на кӧдзыдджык. Поводдялӧн татшӧм вывтіасьӧм мартын вермӧ лоны, кывкӧрталӧны синоптикъяс. А ӧні коставлам неыджыд реклама вылӧ. Ухтаса 11-ӧд номера челядь сад лоис республикаса 15 кагульничалы стажировочнӧй площадкаӧн. Ас тӧдӧмлунъясӧн накӧд юксяс Алла Гантовая, 2022-ӧд вося «Воспитатель года» республикаса конкурсын вермысь. Паськыдджыка Наталья Муравьёва. Дружба крепкая не сломается, не расклеится от дождей и вьюг. Педагогъяс ӧтвылысь сьылӧны, йӧктӧны, ворсӧны, мый вӧчӧны асланыс быдлунся уджын челядькӧд. Но тані стажировка дырйи ёнджыка видзӧдӧны ӧта-мӧд вылӧ, коді мый кужӧ. Я старалась поделиться с участниками всеми своими находками. Ме юкся аслам уджын шедӧдӧмъясӧн, мӧвпъясӧн, мый меным сетіс позянлун лоны вермысьӧн республикаса конкурсын. 15 воспитатель, муниципальнӧй тшупӧдын вермысьяс. Медым воськовтны водзӧ, колӧ нӧшта бурджыка дасьтысьны. Важные моменты, которые нам ставили мы перед собой. Мый медшӧрыс тайӧ паныдасьлігӧн — ӧтвылысь аддзыны тема, методъяс, мед петкӧдлыны конкурснӧй комиссиялы, и мед тайӧ вермис найӧс вӧрзьӧдны. Кыдз вӧлі колян во, кор жюрилы нимӧдісны «Мой театр» проект. Челядь петкӧдчӧны сценкаясын, ворсӧны уна сикас рольяс. Тадзи велӧдчӧны ӧта-мӧдныскӧд сёрнитны, ӧта-мӧдсӧ кывны да пыдди пуктыны. Алла Сергеевна передала свой личный опыт. Алла Сергеевна юксис миянкӧд кужӧмлунъясӧн, кыдзи уджалӧ челядькӧд. Ми тайӧс вермам босьтны тӧд вылӧ да мунны тайӧ туйвизьӧд водзӧ. Это приёмы, связанные и с построением диалогов ролевых между детьми. Зэв бур пример, кор челядь велӧдчӧны сёрнитны, вежавидзӧмӧн майшасьтӧг петкӧдлӧны ассьыныс воспитание. Кыдзи гортын накӧд сёрнитӧны, а велӧдысьяс петкӧдлӧны, кыдзи оз позь сёрнитны верстьӧяслы. «Воспитатель года 2023» конкурс мунӧ тыр ӧдӧн. Петкӧдчысьяслӧн эм кад содтӧд дасьтысьыштны. Наталья Муравьёва, Виктория Науменко, «Юрган» телеканал, Ухта. «Земский учитель» уджтас отсалас кыскыны специалистъясӧс ӧтпырйӧ некымын муниципалитетӧ. Куим воӧн неыджыд школаясӧ локтісны 43 велӧдысь. Та йылысь юӧртіс велӧдӧм да наука министрлысь удж вӧчысь Наталья Якимова Общественнӧй палатаын «Час с министром» проект подулын. Нӧшта ӧти аддзысьлӧм дырйи уна юалӧм сиисны велӧдысь да туйдысьлӧн волы. Медшӧр мог — кыскыны профессия том специалистъясӧс да нимӧдны велӧдысьлысь удж. В наших колледжах обучаются 1253 человека. Миян колледжъясын быдпӧлӧс сикас туйвизьяс серти велӧдчӧны 1253 морт. Вылыс тшупӧда образование босьтӧны 2000-ысь унджык морт. Таво петасны 710 выпускник, и ми топыда уджалам нуӧдысь велӧдчанінъяскӧд. Медуна велӧдысь талун кежлӧ колӧны Сыктывкар, Ухта да Печораын. Торъя нин математика, литература да английскӧй кыв кузя. Общественнӧй палатаын аддзысьлігӧн Наталья Якимова вӧзйис: сиктӧ воысь том велӧдысьяслы ӧтчыдысь мынтыны 500 сюрс шайт. Койгортский нима национальнӧй паркӧ восьтіс медводдза экокласс. Мичмӧдӧм жыр дасьтісны Койгорт сиктын сідз шусяна визит-центрын. Мӧвпалӧны нӧшта ӧти экокласс йылысь Луздорын. Буретш тайӧ кык муниципалитетын эм том да медся дӧзьӧритана инъяс. Павел Королёв юӧртӧ Койгорт районысь. Ичӧтик жырйын Койгортса нацпарклысь эм снимок да стендъяс. Тайӧ аслыспӧлӧс экоклассӧ дасьтісны быдса во. Здесь очень довольно много стендов. Стендъясысь позьӧ аддзыны гаг да быдмӧгъяс, мый паныдасьлӧны нацпаркын. Став юсьыс висьтавсьӧ кокньыд кывйӧн. Позьӧ зэв уна тор выльсӧ тӧдмавны. Та могысь весиг вӧрӧ оз ков мунны. Тані котыртасны Койгортса ныв-зонлы урокъяс. Татчӧс школакӧд нацпаркын зільысьяс важӧн нин ёртасьӧны. Та вӧсна сиктса войтыр уна тор нин вермасны висьтавны сӧстӧм ин йылысь, мый меститчӧ неылын. В национальном парке много животных, что надо охранять природу и беречь её. То, что национальный парк, его площадь это 567 квадратных километров, и то, что это половина Санкт-Петербурга, а точнее пять Парижа. Экокласс — тайӧ нацпарклӧн сӧмын на медводдза воськов. Ӧні дасьтӧны восьтыны экоордым. Вӧрса пемӧсъясӧс сьӧкыд аддзыны, а со, шуам, быдмӧгъяскӧд позяс тӧдмасьны. Экологическая тропа. Экоордым сетас позянлун видзӧдлыны быдмӧгъяс. Та дырйи позяс пыдісяньджык тӧдмасьны нацпарклӧн озырлуннас. Таво Койгортса нацпаркӧ воасны медводдза туристъяс. Налы кыпӧдісны нин оланінъяс. Ӧні тані гӧститӧны сӧмын волонтёр да биология институтын зільысьяс. А туристъяслӧн воӧм сетас позянлун водзӧ сӧвмӧдны та сӧстӧм да мича инсӧ. Павел Королёв, Виктория Палкина, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал, Койгорт район. «Вмещают мир мои глаза» — тайӧ серпасалысь Юрий Филипповскийлӧн торъя выставка, мый сиӧма сылӧн 75 арӧс тырӧмлы. Уджъяс петкӧдлӧны енбиа мортлысь аслыспӧлӧслун. Национальнӧй галереяын 90 серпас. Юбилярӧс чолӧмаліс тшӧтш менам уджъёрт. Анастасия Тюрниналы кыв. Став олӧм тӧрӧ менам синъясӧ. Тайӧ Юрий Филипповскийлӧн кывбурысь кывъяс. Сійӧ тулыс йылысь. Асьсӧ серпасалысь тшӧтш шуӧ тувсовъя мортӧн. Гӧгрӧс пас кежлӧ выставка воссис лунӧн водз, буретш авторлӧн чужан лун да чужан часӧ. Как раз так получилось, что... Тадзи артмис, вит во сайын эг вермӧй нуӧдны выставка. Дыр дасьтысим. И со таво лоис позянлун. Лоис сідз, мый выставкаыс пыр вешйис, а сэсся Юрий Николаевич и кӧсйысис, шуис, мед лоас март 16-ӧд лунӧ. А сэсся кад йылысь сёрнитчим и бӧрйим 16 час. Буретш тайӧ лун да часӧ и чужис автор. Медводдзаысь Национальнӧй галереяӧ вайисны 90 удж серпасалысьлӧн мастерскӧйысь. Петкӧдлыны творчество сьӧрсьӧн-бӧрсьӧн могыс эз вӧв. Но выставкаыс артмис вына. Кык жыр кындзи, найӧс Филипповский тыртліс нин серпасъяснас 20 во сайын, паськӧдчис и пос водзын, шмонитӧ автор. Экспозиция восьтӧм вылӧ чукӧртчисны нималана серпасалысьяс. Дерт, и семья, велӧдчысь, уджсӧ пыдди пуктысьяс. А найӧ Юрий Николаевичлӧн унаысь. Мыйла сійӧ бур сьӧлӧма серпасалысь. У меня оптимистическое настроение, оптимистическое. Менам зэв кыпыд ру, окотита уджавны, ёна аскиа лун йылысь ог мӧвпав, мед лоас, мый лоас, аддзи, вӧча. Чужи март 16-ӧд лунӧ, тайӧ фантастическӧй реалистлӧн лун, ме реалист и фантастическӧй. Религия, история, Айму вӧсна тыш. И тайӧ абу на ставыс. Пыр уджалӧ формакӧд, кылӧ асьсӧ. Выставка котыртысьяс шуисны босьтны став темасӧ. Шуам, сылысь портретъяс аддзывлісны этшаӧн, найӧс эз йӧзӧдлыны. А со Филипповскийлӧн автопортретъяс и абу этша. Тані сійӧ аслас муза да палитраӧн. Вот этот взгляд. Тадзи серпасалысь видзӧдӧ ас вылас, кадӧн вежсьӧ. Видзӧдысьяслы колӧ гӧгӧрвоны искусствосӧ, мӧвпавны. Бур туйдысь да сёрнитысь. Ачыс Архангельск областьса Вельскысь. Комиӧ воис 81-ӧд воын. Заводитліс скульптурасянь, сэсся вуджис живописьӧ. Сылӧн уджъясын тӧдӧмлунъяс. Шуам, тайӧ урбанизацияыс. Татшӧм вӧліны странаса каръяс 80-ӧд воясӧ. Торъя видзӧдлас багет вылӧ, быдын ас мӧвп. Со тайӧ серпасыс олӧ важ ӧшинь рамаын, а тайӧ ленинградкасӧ пуктӧма телевизорлӧн важ экранӧ. Тут есть особый смысл. Тані эм торъя мӧвп. Аддзам, кыдзи колӧ мӧвпавны. Думайтам, мый кӧсйис шуны серпасалысь. Дзебӧма унатор. Серпасалысьлӧн мӧвп серти выставкасӧ мичмӧдӧны важ улӧс да пызанъяс. Найӧ авторлӧн коллекцияысь. И, дерт, эмӧсь том дырся уджъяс. Бур искусство — тайӧ сьӧлӧм кылӧмъяс, шуӧны удж ёртъясыс. А тайӧ Юрий Филипповскийлӧн серпаслӧн быд сантиметрын. Анастасия Тюрина, Олег Костромин, «Юрган» телеканал. Ямал-Ненеч кытшса Надымын нуӧдісны вермасьӧмъяс национальнӧй спорт сикас кузя, а нӧшта восьтісны кӧр видзысьяслысь лун. Мероприятиеясӧ пырӧдчисны зэв уна морт. Та кындзи ставӧн чӧсмасисны национальнӧй сёянӧн. Ӧти лун кежлӧ Надым карса набережнӧй лоис эз пода ветлысьяслы гуляйтанінӧн, а тундраса гӧсьтъяслы петкӧдчанінӧн. Кӧр видзысьяс воисны парад вылӧ. Я думаю, что это будет у нас традиционным. В этом году намного больше, а на следующий год, я думаю, ещё больше будет. Ольга Кандыгина воис Приуральскӧй районысь. Ачыс юрнуӧдӧ кӧр упряжкаӧн. Это всё шили давно, всё это очень старинные и ценные. Нина Катаева воис Волгоградысь. Ёна дыр мӧвпаліс аддзывны кӧр гаж да чӧсмасьны чум видзысьяслӧн сёян-юанӧн. Ну как вам строганина из чокура? Вкусно. Я уже ела с этого, с муксуна. Вкусно, мне понравилось. У нас такого нету. Быд гӧсть вермис кежавлыны эко-чумӧ. Кодсюрӧлы весиг мойвиис конкурсӧ пырӧдчывны. Кодкӧ ордйысис, кодкӧ войвывса сёянӧн чӧсмасис, а кодкӧ нимкодясис тундраса пемӧсъясӧн. Ӧд кор на татшӧмсӧ мӧдлаысь аддзылан. Сегодня рекордное количество участников. Талун губернаторлӧн кубок вылӧ воисны 19 команда. Та мындаыс некор на эз вӧвлы рекордӧн позьӧ нимтыны. Сідзкӧ, йӧзыслы тайӧ кажитчӧ, и кӧр видзысьяслы нимкодь волыны карӧ. Кӧр видзысьяслӧн гаж пансис Надымын, эстафетасӧ босьтіс Тарко-Сале кар. Татьяна Супряткина, Наталья Муравьёва, «Юрган» телеканал, Ямал-Ненеч кытш. А ӧні республикаын поводдя йылысь. Воркутаын луннас неуна лымъялас да 9 градус кӧдзыд. Интаын усяс неыджыд лым да 6 градус кӧдзыд. Усинскын кадӧн-кадӧн лымъялас, кӧдздӧдлас 5 градусӧдз. Печора да Вуктылын лымъялыштас жӧ, термометръяс вылын 4 кӧдзыд. Чилимдінын ывла вылын лоӧ 3 градус кӧдзыд. Ухта да Мылдінын 2 градус кӧдзыд. Косланын неуна лымъялас, кӧдздӧдлас 1 градусӧдз. Кулӧмдінын термометръяс вылын 1 градус кӧдзыд. Абъячой да Сыктывкарын ывла вылын лоӧ 0 гӧгӧр. Ӧні кежлӧ тайӧ ставыс. Бура коллялӧй шойччан лунъяс да видзӧдӧй «Талун» уджтас локтан вежонӧ.